英語学習の時間がやってまいりました。はい、リングエムバリー、皆さんいかがお過ごしでしょうか。時事ニュースで英語学習、今回は NHK ワールドニュースを使って私たちの英語力、英語を学びながら情報力どんどん上げていきましょう。今回、日本企業へ経済安全保障のリスクを調査ということで、この内容を使いながら英語力と英語を学びながら情報力アップしていきたいと思います。まずはじめに、英語字幕ありでこの NHK ワールドニュースを見て、アウトライン、ニュースの概要を捉えていきましょう。次に2番目は、英語と日本語字幕両方使いながら難しい単語や表現、そしてニュースの内容をしっかりと、理解していきたいと思います。そして、ポイントでですね、日常会話でも使えそうな単語や表現が出てきたときは、それを、活用してしっかりと英語を話しながら、日本人が苦手と言われているスピーキング力もアップしていきましょう。そして3番目は、字幕なしでもう一度同じ NHK ワールドニュースを見てしっかりと英語のリスニングだけで学習した単語表現聞き取れるのか、ニュースの詳細の意味聞き取れるのかチェックしていきましょう。ここまでは英語を学習しながらしっかりと情報をインプットしますけれども、4番目はそのインプットした情報をしっかりと英語を話しながらアウトプットする練習。日本人が一番苦手と言われている英語を話す力、どんどん上げていきたいと思います。どのようにチャットを活用して練習しているのかデモンストレーションをしますので、ぜひ動画最後までご覧いただいて一緒に英語力と情報力どんどん上げていきましょう。英研究家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思ったら、ぜひチャンネル登録ボタンのクリック、そして高評価ボタンのクリックもよろしくお願いいたします。それでは早速NHK ワールドニュースを使いながら英語力と情報力アップしていきましょう。Let's get it started. さあ、それでは左の NHK ワールドニュース、右側の英語原稿ありで見ていきたいと思います。読まれているところ、このようにカーソルを回していきますので、必要な方は参考にしてみてください。英語言語がなくても英語を聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は左の NHK ワールドニュースだけしっかりと見ていただければいいと思います。それでは Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try. A survey by a major consulting firm has found that more than 60% of Japanese firms are concerned about the economic impact of heightened tension surrounding Taiwan. KPMG Consulting received responses from more than 320 listed firms and others. They were asked to name major risk factors for economic security, with multiple answers allowed. 64% cited Taiwan, while 58% chose China's strengthening of trade regulations. 57% were concerned about tougher U.S. regulations on China. However, more than half of respondents said they lack the know-how or personnel to assess the risks and consider a response. The survey also highlighted challenges in dealing with possible supply chain disruptions.About 40% said they lacked a full grasp of their supply network. いかがだったでしょうか。字幕ありで NHK ワールドニュース見てみましたけれども、ニュースのアウトライン、概要を聞き取れましたでしょうか。KPMG というコンサルティングファームがですね、日本の会社に調査したところによると、経済リスクに調査をしたところ、台湾周辺の、緊張関係が一番のリスクだと答えた会社が多かったということですね。さあ、それでは次は2番目。英語と日本語字幕を使いながら単語表現をチェックしつつですね、ニュースの詳細の内容を理解して、そして日常会話でも使えそうな単語や表現が出てきたら、それを活用してしっかりと英語を声に出しながら日本人が苦手と言われているスピーキング力もしっかりと上げていきたいと思います。それでは左側英語、右側日本語訳使いながら見ていきましょう。まず最初の部分ですけども、大手コンサルティング会社の調査によると、日本企業の6割以上が台湾をめぐる緊張の高まりによる経済への影響を懸念しているということが分かったということですね。では単語表現見ていきましょう。サーベイというのは調査ですね。大手のコンサル会社の調査によると、has found こういうことが明らかになった、分かったということですけども、60% 以上の会社が
concern というのはですね、心配をしているということですね。economic impact 経済的な衝撃ですね。影響ですけれども、heightened tension surrounding Taiwan surrounding というのは何々周辺。台湾周辺の heightened tension 高まる緊張状態、それが経済的なインパクト、衝撃をもたらすんではないかと考えている会社が 60% 以上ですね。more than 60%、心配をしているということです。では次見ていきましょう。KPMG コンサルティングという会社ですけども、320社以上の上場企業から回答を得たということですね。経済安全保障に対する主なリスク要因、挙げるように求めて複数回答 OK という調査でしたということですね。ではここ単語表現見ておきましょう。response というのは回答とかですね、応答があったということですね。more than 320 listed firms listed というのはですね、上場ということですね。上場企業320社以上から回答がありましたということですね。そしてどんな、調査の内容、アンケートの内容だったか。They were asked このように、尋ねられたですね。name というのは挙げるという、動詞の意味ですけども、Major Risk Factors of Economic Security 経済安全保障のメジャーリスク、主なリスク、要因というものを挙げてください。そして、Multiple answers allowed 複数回答 OK です。allowed 許されますというふうなアンケートだったということですね。では次見ていきましょう。どんなふうに回答があったかというとですね、この部分ですけども、回答した 64% が台湾を挙げた。58% が中国の貿易規制強化ですね。そして、米国、そして中国との規制強化ですね。アメリカの対中国規制強化というものを 57% が懸念しているということですね。ただ、このアンケートに答えた上場企業のですね、半数以上がリスクを評価し対応や検討するノウハウとか人材が不足していると答えたということですね。それではここ単語表現見ていきましょう。strengthen というのは強化しているということですね。China's strengthening of trade regulations、中国がどんどん強化している、厳しくしている trade regulations、貿易規制というものがリスクだということですね。58%。64% は台湾周辺の緊張状態だと言っているということですね。あとは tougher US regulations on China、今度はですね、tougher より厳しいアメリカの中国へのレギュレーション、規制というものがリスクだと答えているのが 57% ということですね。そして lack というのはですね、欠けている、足りていないということですけれども、more than half of respondents said、回答した半数以上が欠けている、何が lack なのかというと、ノウハウですね。ノウハウ。対応する。どのように知ってどう対応するか、そういうノウハウですね。もしくは personnel というのは人材ですね。assess というのは評価する。the risk and consider response、リスクを評価したり、そしてリスポンス、どのように対応するかを検討する。そういう人材、そしてノウハウが lack、欠けていると答えたということですね。さあ、では次見ていきましょう。この最後の部分ですけども、この調査、サプライチェーンの混乱の可能性への対処における課題も浮き彫りになったということで、アンケートに回答した約 40%、自社の供給ネットワークを完全に把握していないと回答したということですね。ですから、どこから物を買ってということを完全に把握していない会社が 40% あるということで、一旦供給網が乱れるとですね、芋づる式にどんどんドミノ式に乱れていってしまう可能性があるということですね。では、ここ単語表現見ていきましょう。The survey also highlighted challenges in dealing with possible supply chain distributions、
この調査、ハイライトというのはですね、強調したということですね、浮き彫りにしたということですけれども、サプライチェーンディストリビューションズ、コロナ禍とかでもですね、よく言われていましたけど、この供給チェーンのですね、ディスラプションズ、混乱というものに deal with 対応するための課題というものがハイライトに浮き彫りになったということですね。なぜかというと、about 40% said the lack of full grasp of the supply network。約40社というものがサプライネットワーク、供給網ですね、フルグラスプ、全体網ですね、全体像ですね、フルグラスプ。全体像をlack of、しっかりと、理解できていない、把握できていないということが浮き彫りになったということですね。さあ、英語と日本語でしっかりとですね、単語を確認しながら、日本語も使いながらですね、英語を学んでしっかりとどんなことが懸念として上場企業を考えているのかというのがよく分かったと思います。まずトップはですね、60% 以上、台湾周辺の緊張状態ということですね。そして次に、中国の貿易への規制強化、そして今度アメリカの対中国への規制強化、こういうものがリスクだということで挙げられているですね。そしてまたどのように対応したらいいのか、人材、そういった人材も不足しているということですね。そして自社の供給ネットワーク、上場企業でも 40% 完全にフルグラスプできていないということですね。lack of full grasp of、完全に把握はできていないということが今回の調査で浮き彫りになったということです。さあでは次は、3番目ですね。字幕なしでしっかりと学習した単語表現、そしてニュースの詳細の意味、英語のリスニングだけで聞き取れるのかチェックしていきたいと思います。ではしっかりと集中しながらですね、アクティブリスニング、しっかりと集中を向けながら聞いていきましょう。Let's try to understand every details of this NHK World News without English subtitles. Let's try to understand every details only listening English. Let's try it. さあ、それでは字幕なしでしっかりと集中して、見ていきましょう。A survey by a major consulting firm has found that more than 60% of Japanese firms are concerned about the economic impact of heightened tension surrounding Taiwan. KPMG Consulting received responses from more than 320 listed firms and others. They were asked to name major risk factors for economic security, with multiple answers allowed. 64% cited Taiwan, while 58% chose China's strengthening of trade regulations. 57% were concerned about tougher U.S. regulations on China. However, more than half of respondents said they lack the know-how or personnel to assess the risks and consider a response. The survey also highlighted challenges in dealing with possible supply chain disruptions.About 40% said they lacked a full grasp of their supply network. さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしで NHK ワールドニュースもう一度見てみましたけれども、2番目で学習した単語表現、そしてニュースの詳細の意味しっかりと聞き取れましたでしょうか。聞き逃したなという方はですね、動画前に戻って何度も聞いてしっかりと自分の耳を英語のスピード、アクセント、リズム、発音、イントネーションなんかに鳴らしながらどんどん英語力と情報力上げていきましょう。さあ、ここまではしっかりと英語を学習しながら NHK ワールドニュースから情報を頭にインプットできたと思いますので、次は4番目、マイクロソフトの生成 AI を搭載したチャット、コーパイロットを使いながら今インプットした情報を英語を話しながらアウトプットする練習をやっていきたいと思います。日本人、英語を話すのが一番苦手と言われていますけれども、海に囲まれた島国日本に住んでいると、普通に生活していると、英語を話す必要性ありませんし、そして英語を話す機会ほとんどないと思います。使わない英語を話せるようにはならないので、日本に住みながらどれだけ英語を話す機会を増やしていくのかというのが大切になると思います。
このマイクロソフトのコーパイロットを使うと、まるで人間と英会話をしているように、いつでも無料で好きな時に英語を話す機会を増やしていけますので、非常に、有益なんですね。English Speak Partner ですね。英語の話し相手になってくれると思います。今からどのようにですね、活用して練習しているのかデモンストレーションしたいと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。使うのは今画面に映った Microsoft Bing の Copilot というチャットです。2つ注意点があって、まず1つ目は言語、英語で話してやり取りしますので、日本語ではなくて、今画面に映っているように英語に言語設定は変更して使うようにしましょう。これがまず1つ目ですね。そして2つ目は、この Use Microphone というボタンを押して英語で話しますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまうと思います。間ができると話が終わったとチャットが勘違いしてリスニングを強制的に途中で終わらせてしまいますので、例えば Well とかですね I'm thinking about とか言いながらまだ話が続いているというのをチャットに伝えながら話すと最後まで聞き取ってくれて、いいと思います。注意点はその2つだけで、あとはですね、この Use Microphone というボタンを押して、私の場合はこのニュースから得た情報をもとに英語を話しながら、その情報をアウトプットして英語を話す練習をします。ニュースに興味がないという方はですね、ニュース以外でも、例えば料理とかスポーツとか文化とかですね、映画とか何でも生成 AI を搭載しているので、英語のスピーキングとライティングで返してきてくれますので、非常に、楽しくですね、まるで人間と英会話をしているような感じで英会話楽しめると思います。それでは今からですね、どのように英語を話しているのか、英会話をしているのかデモンストレーションしたいと思いますので、参考にしてみてください。Let's practice speaking in English. Let's try it. ではこのボタンを押して英会話していきます。Hi Bing, how are you doing today? I'm good. I'm Japanese and I've tried to improve my English speaking ability. As a one method for that purpose, I would like to share latest news this time I got from NHK World by speaking in English. So, are you ready to hear my English speech about that latest news? Hello. I'm glad to hear that you're working on improving your English speaking skills. Sharing and discussing news is a great way to practice. Let's dive into the latest news from NHK World Japan. NHK World Japan is the international broadcast service of NHK, Japan's public broadcaster. They provide a wide variety of programming on Japan, Asia, and the rest of the world 24 hours a day. You can find their content on platforms like YouTube, where they share trailers of recommended programs. Additionally, NHK World Radio Japan offers daily updated news in English. You can listen to their English news podcast here. For more detailed information, you can visit NHK World Japan's official website here. Feel free to share any interesting news stories you come across, and let's discuss them together. Alright, thank you very much for your reply. So, interesting news I got this time from NHK World Japan is about survey. Major consulting firm conducted a survey to more than 300 listed Japanese companies about what is a potential risk about economic security. And on the top list, the biggest risk they are fearing is about tensions surrounding Taiwan. That is about 64%. And another one is China's stricter trade regulations. And the third spot is about tougher trade regulations by United States to China. So these kind of things is their risks, potential risks they are fearing about economic security risks. Actually,
Thank you for sharing this insightful news from NHK World. Okay. It's fascinating to see how major consulting firms are assessing potential risks to economic security for Japanese companies. Let's break down the key points. Tensions surrounding Taiwan, 64%. The fact that this tops the list indicates its significance. Tensions between China and Taiwan have been a long-standing geopolitical issue. Any escalation could have far-reaching economic implications, especially for Japan, which has close ties with both regions. Chinese stricter trade regulations. China is a major trading partner for Japan. Stricter regulations could impact supply chains, exports, and overall business operations. Companies need to navigate these changes carefully. Tougher trade regulations by the United States to China. The ongoing trade tensions between the US and China have ripple effects globally. Japanese companies with exposure to both markets must adapt to changing trade dynamics. These risks highlight the interconnectedness of the global economy and the need for companies to be agile and prepared. It's essential for businesses to monitor geopolitical developments closely and develop robust risk management strategies. Feel free to share more news or discuss any other topics you find interesting. Right, thank you very much for your reply and additional and valuable information related to this topic. So one question came to my mind related to the risks. I'm not exactly which company conducted the survey, but I know that there is a risk assessment in year 2024, maybe top 10 possible risks in year 2024 conducted by global companies, even though I'm not sure which company it is. So if you have that information about top 5 or top 10 potential risks in year 2024, could you introduce me about them? Certainly. Let's explore the top global risks for the year 2024. These assessments come from various sources, including the World Economic Forum, control risks, and other experts. Here are some key risks to be aware of. Misinformation and disinformation. The World Economic Forum's Global Risks Report 2024 highlights this as the most severe short-term threat. The spread of false information can have significant consequences for societies and economies. In a world plagued by climate and conflict crises, addressing misinformation is crucial. Climate-related threats. In the longer term, climate-related risks dominate the top 10 risks that global populations will face. These include extreme weather events, rising sea levels, and ecosystem disruptions. As the world grapples with climate change, businesses and governments must prioritize sustainability and resilience. Geopolitical uncertainty. Power realignments create geopolitical uncertainty. Issues like territorial disputes, trade tensions, and regional conflicts impact global stability. Organizations worldwide need to stay vigilant and adapt to changing geopolitical dynamics. Integrity issues and crisis overload. A general crisis o overload looms. Factors like polarized politics, economic uncertainty, and ongoing conflicts contribute to instability. Companies must build robust risk management strategies to navigate these complex challenges. De-risking global supply chains. Ensuring supply chain resilience is critical. Disruptions due to geopolitical events, natural disasters, or pandemics can severely impact businesses. Organizations should diversify suppliers, enhance transparency, and prepare for contingencies. Remember that these risks are interconnected and their impact can be far-reaching. As we move forward, addressing these challenges collectively is essential for a more stable and resilient global environment. All right, thank you very much for introducing that kind of point. So vice versa, it is not good to talk about always about the negative things. So I'd like to know what is the potential positive things which might happen in year 2024. Do you have that kind of information as well? In year 2024, this year, I would like to potential
positive things might happen in this year 2024? Certainly. Let's focus on the positive side. Here are some encouraging trends and potential positive developments for the year 2024. Solar power records. Solar power installations are breaking records globally. In 2023, the capacity of new solar installations reached 413 gigawatts, surpassing expectations. The cost of solar power installation is plummeting, making it more accessible and sustainable. China's carbon emissions decline. China, the world's largest emitter of greenhouse gases, is making strides. It built 300 gigawatts of solar and wind power in 2023, contributing significantly to reducing carbon emissions. Other big polluters joining the effort. Countries beyond China are also embracing renewable energy. The global shift toward cleaner sources is gaining momentum, which bodes well for our planet's future. US going green. The United States is making progress too. Generous federal tax credits and falling installation costs are driving solar adoption. The U.S. oil industry has even committed to stop emitting its most harmful gas. Electric vehicles (EVs) surge. EV adoption is accelerating. Improved technology, charging infrastructure, and environmental awareness are propelling the transition to electric vehicles. Medical advances through AI. Artificial intelligence (AI) is revolutionizing healthcare. Expect breakthroughs in diagnostics, personalized treatments, and disease management. Battery advancements. Battery costs are decreasing and energy storage technology is improving. This will enhance renewable energy integration and electric vehicle performance. Peace in conflict zones. The end of wars in Ukraine and Gaza is a hopeful prospect. Diplomatic efforts and global cooperation can lead to lasting peace. Seawater technology. Innovations in desalination and using seawater for energy production could address water scarcity and boost sustainability. Advancements in cancer treatments. Research and clinical trials continue to yield promising results. New therapies and early detection methods are improving cancer outcomes. Remember, despite the challenges we face, there are always reasons for hope and positive change. Let's look forward to a brighter and more sustainable future. Right, thank you very much for your positive information, which might happen in year 2024. Though so many things is related to the environmental protection like that. I guess that this kind of conversation in English is very good for me to improve my speaking ability. Because what I believe is to increase opportunities to speak out in second language, for me it is English, is very important. Because I am Japanese and I live in Japan and spend normal time. It is not necessary to speak in English and almost zero opportunities to speak out in English. If it continues, it is no way to improve our speaking abilities. So we have to think about how we increase the opportunity to speak in English or second language other than English if we want to improve speaking abilities. So this kind of conversation with Copilot is very good way for me, and not only for improving speaking abilities, but also it is very good for me to rethink and deepen my knowledge and expand my information from latest news. So thank you very much for this conversation with me. You're very welcome. I'm glad to hear that you find these conversations helpful for improving your English speaking abilities. Practicing in real-world contexts is indeed essential for language development. As a Japanese speaker living in Japan, it can be challenging to find regular opportunities to speak English. However, engaging in discussions, sharing ideas, and exploring various topics like we did today can significantly enhance your language skills. Remember that language learning is a journey, and every conversation contributes to your growth. Keep seeking out opportunities to practice, whether through conversations, reading, or watching English content.
And don't hesitate to explore different topics and news. It's a fantastic way to expand your knowledge and stay informed. Feel free to continue our conversations anytime. こんな感じで、マイクロソフトのコーパイロットを使って、英会話デモンストレーションしてみましたけれども、まるで人間と英会話をしているような感じで、無料でいつでも好きな時に好きな場所でインターネットとパソコンもしくはスマホがあればですね、練習できますので、これを継続的に繰り返すと、どんどん英語を話すことに慣れてですね、日本人が苦手と言われているスピーキング力、どんどん上がっていくと思います。非常におすすめな方法ですので、いいなと思った視聴者の方はぜひ、やってみてください。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習。NHK ワールドニュースを使って私たちの英語力と情報力アップできたんじゃないでしょうか。調査によるとですね、上場企業の、64% が台湾周辺の緊張というものがもしかするとリスクになると。経済的な安全保障のリスクになるということですね。そして続いて中国の貿易に関する規制強化。そしてアメリカのですね、中国に対する規制の強化というものが、可能性のある経済安全保障のリスクとして挙げられていたというニュースを使いながら英語力と情報力アップしてみました。こんな感じで研究家字チャンネル、英語学習に使える動画、そして英語を学びながら情報力もアップできる、そんな動画を上げていきますので、いいなと思った方はぜひ迷わずチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、よろしくお願いいたします。Thank you very much for watching my video till the end.I hope you will check my next video as well after subscribing my channel, again, Kyuka's channel. Let's improve our English speaking abilities as well as vocabularies and, of course, expanding information knowledge while learning English. Thank you for watching until the end. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.